De, fuainde siyara tiyara mela di no bul lage de wa. Siyara tiyara mela di ho. Maye toratori ho de fuare. Allar ham tui goijjos ó fut, Allattún zai tui mag goi. Allar ham tui goijjos ó fut, Allattún zai tui mag goi. Mosolla bisaiyóre ó fut, dui rakat nomaz for goi, dui rakat nomaz for goi. Allah pake diye de hoi nelai dito bát fani. Cúdu fuain diye buli óile no óibo. Ítarar kessú hók asé, iín fura gora foribó. Iín fura goillé, iínor zodi añára torbiyot, kuñc siyalor nan adde goru sóolor nan zodi no di, insanor nan zodi añára didde óile, toi baade kuñuror nan hoón no maribó, siyalor nan no sur goríbo, baade gorur nan fit no baibó. Ya barka añár torbiyot óile goru sóolor nan di de tolla. Buzá zadde, iínore torbiyot diyar mazé oforad óiye de añár. Hóde fua uwá kiyólla en gundha ói giyói. Aññí to tin silla sáñti óba así, en amir sáb manúic. Añár fua uwáre sailé cutka gundha na. Edde hodin zin fuain asé, maramari, dóradóri, zua kéla, gundagiri, fote fote gan bazna, e se zin gorér, iín fua zibáttun aññí hoctó fair, fua zibáye añáre félai giyói, fua zibáye añáre galagali gorér, fua zibáre aññí biya goráiyi mottor hóoro bandat uiththói, aññí zibáre mastori fonná foráiyi, rasón besi besi thiañ zoma gorí gorí Inglis foráiyi, fua íba aijja bou faiyé mottor bácon zor giyói, aññí burár otor mazé añáre félai, fua bou diyí mottor balu háli giyói, iín loi hoctó faidde iín haddús, yían dahái dibolla acá accíl aijja. E sombonde uggwá ayat foijjílam, ar hádis foijjílam. Tóile foila cúrur mazé cúru gorí. Allah pak Robbul Alomine duniyair mazé zedún baicca haicca ó, fuain suain ó, añárattú fuzzí asé de no nize? Iín óilde Allar boro neemot. Ki neemot? Allar boro neemot. Añár boyan ya cúru óiye diya. Cúru óiye de mani aññí ódde lamba goríyum de no, zeddúr thaim asé aññí eddúr goríyum de, zeddúr zai fari. Sóoze. Duniyair mazé kuñr siyalottú fuain ó né? No mato kó? Kuñrottú hoó, onorar ikkar ginottú? Onorar ikkar kuñrottú fuain hozon ó? Ancto doccúa, ancto doccúa, sóo háttúa no né? Ó. E kuñre biya de héndilla sóo háttúa, ancto doccúa zodi ódde óile, añárattú no ódde óile, kuñir loiyóre añárar loi bec kom ói zaiboi né? Ek ói zaiboi, bec kom no táibo ar. Tóile goru sóolottú no, kuñr siyalottú no, añárattú no, tará yó zorurot fura goré, añára yó zorurot fura gorí. Tarár adde añárar mazkane, ítarar fuain suain fala loi, añárar fuain suain fala loi bec kom ówa foribó né? Mató na ze? Zodi bec kom no ódde óile, kuñror fala endilla de tolla, ekka ekka dhoóñr óile mottor cúddor maáre adde cúddor baf no sine, hoóñra cúru goré né? No gaggúa? Gaggúa. Goruye zeén de endilla foribec háraf de tolla, aste aste zeéñtte goru íba dhoóñr ó, zak zabar somot de íba añár maa buli hoi no basé, maar fiçór uore uçé né? Kiyá? Fala thík no de tolla. Ítarar gín endilla de. Añára yó zodi ódde de kuñr siyalor nan, ítarar foribec zodi añára di no zanidde óile, oboicói kuñror nan añáre gaggúai hoóñribo. Oboicói ódde de maa adde bóin udda no sinibo, gorur nan fit baibo. Zodi añárar foribec ki no, thík no, tóile hondilla thík no, thík ówa adde no ówa hondilla, Allar mazé yían diyé de boro neemot hoódde ziníssán, uggúa ayator mazé Allah cán gorí diyé, Suratus Sajda, 11 nombor ayat, e ayator mazé Allah hoór, "يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما." Allah pak Robbul Alominottún zare mone hoó tare cúdu maiyafua de. Ó bái, fuain suain hozon? Allah dile hoóde sáñtzon asé. Morotfua hoó, maiyafua hoó, hoóde no, beggún matá hoór. Beggún maiyafuain hoóde matá hoór mani. Ar zonottú fusár goré, ó bái, fuain suain hozon? Fuañti fuañti hoóde, ó bái, asé ancto nozon. Ó bazire, ancto nozon asé? Tó morotfua hoó, maiyafua hoó, ekka biya zola gorí feri ni saiyé na. En hoilé, hoóde, ó bái, uggúa maiyafualla zula de, uggúa failto somot de. Nowa óiye de beggún, nowa mafor morotfua. Bout górot maiyafuain faillé de asé de no ni? Maiyafuain no de hoda. Ar bas górot maiyafua, e maiyafua, morotfua nái. Óiye uggúa mori giyói íba yó. Kessúre Allaye sailé cúdu maiyafua de, ar kessúre cúdu morotfua de, ar kessúre hoódde, "ويجعل من يشاء عقيما." Ar kessúre kessú nodi, ziru ziru raké. Ela aiyó. Hoódde huzur, ziru ziru raikké de ítara insán noó né? Ayat ibár tofsiror mazé, tofsire Muzahiri esposto tofsir goijjé, eén cúndor tofsir goijjé, ziyánor uore iman ana, ziyánor uore iman anilé manúic íba kamel mukammol imandar óibo. Endilla ekkán tofsir goijjé, onoráre fúnai. Ebbe ekdom morotfua yó leça, maiyafua yó leça, mora yadde morani, tarattún bosór biyani. Óine? Mora yadde morani, tarattún bosór biyani, ítarattún bála bála naiyó hána fani, hána fani yó nai. Bála bála hono hána fani nai. Dhail morot sura di hái hái, mora yadde moranittún bosór biyani. Oçá hottú zaiba de, ettór dhumó lagor. Maiyafua yó dhoóñr, morotfua yó dhoóñr, powerful ó, uitarattún aró hátiyar ó boro, mehénnot ó beci, tarfore yó tattún ór, mora yadde moranittún bosór biyani ówa bái, Allaye buzá zadde, hé dhumóla, hé takotwala, hé dhoóñr hátiyarwala, hé mehénnotwala, tui zeto kucíc goribi gor, tor ham noóibo, tor di ham noóibo, añár hókum táa foribó, toi baade óibo de, tor power loi ham nosolibo. Power loi ham nosolibo, añár hókum táa foribó. Hotá yián buzáibolla duniyair mazé Allah pake kessúre ziru ziru ekkuare kessú nodiyé durot raikké. Yián mani Allaye dei no fare de né? Allaye zodi dei no faitto, Acrof Ali Tanowi rahmatulláhi alai, zibáye házar házar kitab leikké, híbaye duwa duwa biya gorí baade yó uggwá dó fuain nái. Acrof Ali Tanowi zibá hoór íba óilde Hakimul Ummot, añára aijja moloi kuwá laidde íbar kitab fori fori. Endilla uggwá ummotor dhaktor, ruháni dhaktor, sára ummotor, endilla uggwá alem, eto boro uggwá akaber, endilla ói baade uddá íbattún óde mani Allaye dei no fare de náki? Allama Zokoriya rahmatulláhi alai, zibár kitab onorá forór, ói fozaile amal no foródde endilla ekkán dec asé né? Táile hoó sai. Ekkán uddá endilla dec nái, fottek decor mazé fozaile amal foré, íba leikké de Allama Zokoriya rahmatulláhi alai, íbattún ó fuain nái. Tóile Allaye dei no fare de náki? No. Tóile Allah buzáito saádde, añár hókum ówa foribó, tor power loi, tor cókti loi honodin ham no óibo. Yián buzáibolla duniyair mazé Allaye endilla hodin raikké. Tóile Allaye añáre diyé de yián neemot óiye náki neemot no óiye? Neemot óiye. Cúdu cúdu fuain diyé bóli óile no óibo, ítarar kessú hók asé, iín fura gorá foribó. Iín fura goillé, iínor zodi añára torbiyot, kuñciyalor nan adde goru sóolor nan zodi no di, insánor nan zodi añára didde óile, toi baade kuñuror nan hoón no maribó, ciyalor nan no sur goríbo, baade gorur nan fit no baibó. Ya baárka añár torbiyot óile goru sóolor nan di de tolla. Buzá zadde, iínore torbiyot diyar mazé oforad óiye de añár. Hóde fua uwá kiyólla en gundha ói giyói? Aññí to tin sillar sáñti óba azi, en amiccá manúic. Añár fua uwáre sailé cutka gundhar na. Zeçé eçé iti baze. Hóde endilla ká óiye, héndilla óiye de yián fuar oforad no, hín tuáñr oforad. Tuáñttún tahakik gorí soó na, ítar hók ki ki adai no goró, hín tuñí sasai gorí soó. Ítare torbiyot ziyán doon accíl yián tuñí di no zano. Ki torbiyot diya foribó? Íte hódin hók fa, hók ín one adai no goró de tálla onor fuain onor fit baát de. Hondilla hók fa de fuainde ki hók fa? Fuainde maa bafottú ki hók fa? Agottú nái, fua hóraf óiye hotá yián aññí no hoiyúm. Zodi aññí fua íbar hók ziín adai gorá foré, iín adai goijjí né no goré sai baade toi hotá yián hoi faijjum de. Ki hók asé? Ki hók asé de sombonde aññí kessú hotá hoi. Añár ikká soóze beggún tawajju di. Aññí beci cómoi no goijjum, olfo cómoi hoiyúm de. Ya cúru ya hoidde, ya cúru ya waz. Toh, uggwá fuaye maa bafottún hók faibo de beci, beci, beci hoilé 14 wan lóti hók faibo. Howan ze? 14 wan. Neka udda no goré, biya udda no goré, fua híba duniyair mazé aibar agottún faibo de diyan. Fua uwá duniyair mazé ai baade faibo de 12 wan. Fua duniyait no aite howan faibo? Diyan. Fua duniyait ai baade howan faibo? 12 wan. Duiye 12 hoto? 14 wan. Tóile duniyait udda aijjó no aiye, tóile fua íba ki hók faibo? Héçe bútore diyan hoódde éçe ekkán faibo de cúdu bafottún, Ar ekkán faibo de baf ar de maa dini zonottún. Ekkán faibo de aijjó fua no óite, fua no óite, foilar cúrur mazé ekkán faibo de cúdu bafottún. Yar baade fua no óite faibo de dusára nomboror, yián óiye de maa ar de baf dini zonottún. Aijjó óiye né duniyait? Foilar cúrur mazé cúdu baf ekzonottú faibo de, fua udda no de. E yián óilde yián, اختيار الزوجة الصالحة. Zibá fuar acá gorór, nekkar fua, endila fua íbar acá gorór de óile, onottú uggúa nekkar maiyafua micin tuwai ana foribó. Fua íbar hók. Aijjó fua óiye né? Fua baade biya udda no goré aijjó. Biya udda no goitté suk kaçiyóre mone mone bafedde, añí uggúa biya goríyum, híbattú uggúa fua óibo, mastor banaiyum, suk kaçi bafedde, sítanot di balúc. Itaror mazé injiniyar boinné de héndila uggúa añí injiniyar tuliyum, añáttu uggúa muhaddes tuliyum, biya gorí baade héndila ekkán erada goijjé de manúic íbattún, hámaka uggúa ódode maiyafuattún, uggúa héndila micinottún neele de héndila uggúa bála micin tuwai ana foribó. Dindar aníle dindar óibo. Ana foribó de héndila tuwai ana foribó hoódde hotá yián. Tuwaibó de íbar sombonde añí ela kessú hotá lami. Buhári Córifor 5090 nombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع. Duniyair mazé manúic óle tuwai tuwai, kemfor mazé sáti hañdot loi loi, bou tuwadde, bou tuwadde fualla, fuaye bou tuwadde, endilla manúic sair kisim asé. Ho kisim bóle? Fara fara bou tuwadde endilla manúic ho kisim asé? Ek kisim, añí hoidde né Rosule hoódde? Añí hoidde né Rosule hoódde? Añí banai hoidde no bazi. Hádis udda hoi diye ekkuare. تنكح المرأة لأربع. Ek nomboror mazé لمالها. Sáti hañdot loi loi fara fara duñri duñri bou tuwadde, fualla otoba nizolla, uggúa malola maiyafua, sompottiola maiyafua. Keén hoór? Hoódde 9 bosór sóori goijjé, híbattún bari thukul asé, ba ziri bari ladde. Boi boi sokka kelaiyum añí, híbaye volunteerore faní hábaibo, baade híbar hín orottú soliyum. Toi maa bafe yó tuadde honnán, bebsá kúli félaiye aram. Dhahaitká baáre tuar zon zon, dhahaitte eçé sáti loi loi fara fara duñrer ín no dehó. Dhahait eçé murat no, dhahait fara fara duñrer de. Añí ei sombonde hoitó no saira, ikká zaibi abar. Tóile fara fara duñrer de eçé bútore. Rosule hoódde ek nomboror mazé hodin manúic asé, cúdu mal tuadde manúic asé. Hoódde gaththí uggúa aní faille ham céc. Añí mori zaiyum mani, fua ói ekká biyar mati mani, hóor ógor ekká bot gasór sáya dórai dom. En hoói baade, hoóñtte ho bosór sóori gorí 20-30 zon loi lain dil de. Héndilla uggúa maiyafua tuaitai, aní fuare gosá diye mottor ar cánti nái. Cánti nái de nái. Ibáye zibá fuain biyaibó, zonmo dibo, híbaye zedún maigga goijjé hín beggúnor asór, híbattún fori fua ibá ódede gundá adde cuthká boni zaibó. Héndilla maiyafua íbattún honódin bála muhaddes, bála mufti acá gorá zaibo né? Héndilla uggúa mufti muhaddes íbattún neelibó, héndilla ekkán acá gorá zaibo né ze? Mato na? Acá gorá no zaibo. Tóile mal saiyóre maiyafuain biya goré. Abar hoódde bóli jamaliha. Ar hodine cúdu cúndor tuwa. Hoódde añár bondúlla uggúa bou ainné de lal tuthukká. Ó bái, cúndor óile aním de, noóile no aním. Kiyá? Mottú maze maze marketot loi za foribó. Fote fote rasta rasta maincé dekíbo. Dekíle more hoibó de, "Sóuwa, itar beçi hondilla hala, susukká haluni uggúa ainné de." E dóronor hotá iín no hoó fán. Mottú uggúa cúndor sai bou laadde bóli hoi, fara fara bou tuwar cúdu cúndor sai. Asóle yián ekká maincé beci tuwa. Ki hoó? Hoó, añár fualla uggúa beci cúndor sai bou saiyó na. Hoó de cúndor sai bou saiyó na. Ziyán nam dóra forer yían no dóre. Ho kisím óiya? Mal tuadde hodin manúic asé, cúndor tuadde hodin manúic asé, cúndor sai magi uggúa aní gosá diyé ar cúndor tuaiyé de uá. Eibattún oboicói gundá adde cuthká neelibó. Ar dhákottún mar uggúa tuwa de, wali hasabiha. Ó bazi, thánda molor, natir góror, futir góror, cúti bóle ibá. Héddurot aigiyói de hándan beci dhoóñr. Thánda molor gucthí. E gucthíttu ai uggúa hándanor uggúa maiyafuattu ai, otóba hétmazir zi biya gorédde íte sáitmazi bonibólla, hétmazir zamai óibolla, muhaddes sáfor zamai óibolla. Kintu baf muhaddes óile ki óibo? Zerfua to boro magi. Héen óile íbattún honódin muhaddes no nilibó. Gundha cutka fote fote gan gorí gorí, rasta rasta zuwa kélai, mosóidor luça udda sur goré de héndilla fuain nilibó. Kuñir cíyalor nan fit baibó. Ho kisím óiye? Namate tin kisím óiye. Sair nombor or mazé ولدينها. Allar nobi formadde, sair nombor or mazé cúdu matro din tuwai hodin biya gorédde fara fara manúic asé. Tuáñr zerfua fonná hoddúr foijjé, forda goré né, nomás foré né, bála né, in tuwai tuwai. Cúdu matro din ladde, malo no laibo, cúndor no laibo, gucthíyo no lager, maiyafua fañs okto nomazi né, forda mozin sole né, cúdu dindar tuwai tuwai fara fara biya goríbolla manúic gúre. Ho kisím boyan goijjé de yá Rosule? Ekka gorí ekka olor uzu nozor doiya. Foila cúrut hoiyé de mal sai, yar bade hoiyé de cúndor sai, yar bade hoiyé de ki sai? Forai félai gucthí sai. Eçé hottú arekkán hoódde din sai. Ho kisím óiye? Sair kisím. Ela uggúa maiyafuar bútore e sairúanor hotá golai diso. Mal asé, eçé hottú din nái, háçibo né? No háçibo. Cúndor asé, eçé hottú din nái, háçibo né? No háçibo. Gucthí asé, eçé hottú ki nái? Din nái, tao no háçibo. Malo asé, cúndoro, gucthíyo asé, tinnán furaiya, dhoddhoaiya ebbere. Kintu eçé hottú zodi din no táke de óile, maiyafua íba háçibo né? Tao no háçibo. Ó bazi, no háitto. Híba mal sompottiyó beci, en cúndoro, hen dhoóñr maincór zerfuaiyó, hándaniyo. Kintu maiyafua íba marketor mazé dine tin motto za. Fote fote rasta rasta tiyai tiyai hoicca fuaindor loi hotá hoó. Forda hoódde inor hañsa udda no goré. Zindigi bosór udda mata sole. Nomás dua to in duror hotá. Endilla ódde óile maiyafua íbattún honódin bála uggúa fuar acá gorá no zaibo. Tóile malo asé, cúndoro, gucthíyo asé, din nái, no háçibo. Cúdu dinnán asé, malo nái, gucthíyo nái, cúndoro nái, cúdu matro ki asé? No mato gó? Cúdu matro dinnán asé de óile, Rosule hoódde, فاظفر بذات الدين. E din asé de maiyafua íba tuñí biya goró goi. Híba biya goillé cánti faiba. Cánti faiba de faiba hone hoór? Híbattún tuñí zendilla acá goríba, dhoóñr dhoóñr muhaddes neelaibar borabor fura óibo. Íba zodi biya goró de óile. Tóile biya goitté hoiyé de, ér bútore añára tuwaibar sót honódin din asé de, uggúa dindar uggúa maiyafua tuwaiyó na, en hoiyé de honó maincóttu mukottú no fúni. Cúdu hoó de uggúa cúndor sai, bou saiyó sai. Uggúa cúndor sai, cúndor sai, uggúa bou saiyó, en hoibó. Cúndoror gán nam dóre de, thiañr gán nam dórile te saraibó buli, uggúa dhoóñr maincór zi sai, en no hoó. Cúdu cúndor gán hoó de. Hala zibá hoór, híbaye ze cánti gín dibó. Ar ek hádisor mazé dhairek lal ar de mal, lal ar mal. E dui kisim asé, e dui kisim maiyafua biya no goijjó, dhairek mana gorí der. Zodi din no táke de óile. Kiyá? Endilla maiyafuain ine ki goríbo de yíano hádis ibát hoó de. Ibne Majah Corifor rewayot. 1859 nombor hádis. 1859, Ibne Majah Corifor rewayot. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزوجوا النساء لحسنهن. E duniyar ummot, saiyó, saiyó, cúdu cúndor sai maiyafuare biya gorá no zaibo. Kiyá? Hoóde, فعسى حسنهن أن تطغيهن. Zodi cúndor sai biya goródde óile, cúndor maiyafua biya goródde óile, أن يرضيهن, héñtte tuáñre hékarot goríbo, tuáñre híngsa goríbo. Hoibó de, tor endilla hala hawa uggúa hone lodde, maa bafe bola zori diyaré loiyóm de, sáribi de né sár, étalla to. Lal maiyafuain ziín asé, din zodi no tákde óile, dindar no ódde óile, zamaittú beci hoctho fa foré, maze maze sorry madam enguwa foré. En no ni? Din táito buli zamaire hoctho no dito. Lal zibá asé, híbar hámaka sob somoi gór usol. Hámaka híbar hotá dhoóñr. Híbaye hoibó de, kiyá Rosule hoódde hotá iín. Zodi cúndor sai biya goró, óra hottú din no táke, Maiyafua íbaye hámaka tuáñre hékarot goríbo, híngsa goríbo. Yían faa zadde no nize, damo no dibo zamaire. Ar barela hottú hoódde, "ولا تزوجوهن، ولا تزوجوهن لأموالهن." E duniyar ummot, saiyó, saiyó, cúdu maiyafuare mal sai biya gora no zaibo. Ki sai bole cúdu? Mal sai. Kiyá mal sai bole kende? "فعسى أموالهن أن تطغيهن." Zodi cúdu mal sai biya goródde óile, hétte maiyafua íbaye tuáñre naformani goríbo, tuáñr hotá no manibo. Zodi mal sai goró, tuáñr hotá no manibo. Hoibó de, "Oça, agor dibo de añár luça no ni, uggúa luça durai faijjó né?" Haré hoódde? Añí mottor báttar dua hé baade óri mocóri uwá dhaki de gúm zani aiccé. Tui dhak goi. Mainné né hotá? No mane, tui dhak goi ká hoi fare? Sára din añí ham gorí aiyír de, sóorittú aiyír de, tui boi boi sokka kelaiyór de. Tui a mocóri óile dhaki di no faródde óile, añí gorí dóri hábon. Asóle morotfuare maiyafuaye mane de, mani maiyafuare morotfuaye mane de. Haré mana foré Islamor mazé? Morotfuare mana foré. Karon ki? Morotfuare ká mana foré? Sura Nesa, 34 nombor ayat. "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم." Allah pake morotfuare maiyafuar uottú lidar banai diyé de, cúdu matro hotá manibolla lidar banai diyé de ekkán karone, diyan karon. Héçe bútottún ekkán karon óiye de, morotfuaye hamai kulai gorí dóri aní hába de tolla. Yíanolla mana foredde. Yá zodi ham yían zodi maiyafuaye gorédde óile, morotfuaye zodi sokka kelai kelai beçiyain donnán boi tákde óile, tóile ehón beçattún har hotá mana foribó? Kiyá? Ze hamai hába tar hotá no ni mare de. Onor góror mazé fua zibáye injur sóori goré, one zodi boi boi nomaz fori fori solodde óile, onottún górot honó ekkán hossá bissár ham goitté fuattú mocora gora foribó né? Hóde ín añí no zani, fuaye zane de. Kiyá? Ó bái, añára hamai kula no, fuayettú hamani kulani. Añáre ín añí boi táki de, cúdu añáre zin din añí hái de. En no ni hotá? Bafottú uddá fuar hotá mana foré, fuaye hába de tolla, hamai kulai hába de tolla. Maiyafuaye zodi dindar no ódde óile, malola ódde óile, hámaka honodin tuáñr hotá no manibó, hóro górot tolla boni tuáñttú táa foribó. Tóile cúdu mal sai goródde óile sob somoi dúki táa foribó, sóri maidham hoó foribó maze maze. Allahu Akbar. Tóile ehón dila goríbo hoór, "ولكن تزوجوهن على الدين." Hádis ibá no fura aijjó. Tóile tuáñra mal saiyó no, cúndor saiyó no, ín goillé zeéñtte hóti ór, tuáñra cúdu matro din sai sai biya goró goi. Hóde huzur, one hóde thaim ibá eçé nai. Din sai sai goittó hóde ibá ar noile nakkaça, ar noile hala, ar noile gorib, ar noile rarizzi, ibá dindar, dindar óile ki óibo, susukki hala? Dine dóñk diye fán ibá keéngorí aníbo? One hóde yá. Héen ódde óile dindar maiyafua zibá asé, ibá hondilla óile uddá biya goittó, Rosule hoór yá. "ولكن تزوجوهن على الدين، ولأمة خرماء سوداء ذات دين أفضل." Rosule Islame formadde, zibá maiyafua dindar, híba zodi maincór góror góróni óiliyo, maincór góror góróni, bañdi, otóba خرماء, maiyafua íba zodi nakkaça ódde óiliyo, nakkaça mani ekkán hoiyé deri hádisot, nakkaça mani íbattú honó ekkán aib táiliyo, híba otóba nafang, otóba anda, otóba leng, ze honó ekkán aib táidde óiliyo, yíanoré hoódde nakkaça óiliyo, hana óiliyo, endilla honó ekkán aib táidde óiliyo, ولأمة, maincór góror góróni, خرماء, hanani, nakkaçani, oçá hottú hoódde سوداء, susukká haluni, hoówa noiyé? Ekkán no cúdu aib, tinnán hoiyé ekkuare, kintu maiyafua ki dar? Dindar. ولأمة خرماء سوداء, zibá dindar maiyafua, íba zodi maincór góror góróni, nakkaçani, susukká haluni, en zodi ódde óiliyo, ذات دين أفضل. Héndilla uggúa dindar maiyafua, híba malola, cúndor gucthiyolattún aró beci behétor. Kiyá? Héndilla maiyafua híbaye Onoré muhaddes toiyar gorí dibo. Endilla maiyafua ibáye uggúa uggúa buzurgó deéla dibo. Héndilla uggúa maiyafuaye wafadar wafadar fuain neela dibo. Kiyá micín bála de? Añár hotágin onoráre buzái faijjí né? Hé, aró uggúa hádis funái onoráre. Toratori maiyafua dháñgorí saáide hoóde bicí cóbbita maiyafua, faijja thíyaye taarif gorér. Taarif goríyoré beggúnor hañsé gom. Endilla uggúa maiyafua dahái diyé. Dahái diyé mottor íba oke, oke gorí félaiyé, din zat tuwai goijjé dé bóle. Kintu íte honó zasai basai nogoré, maincé tó hámaka hoibó. Dhakór gini uddá ehón eén nohoó dé, ítar maiyafua bicí hóraf, noloi zaiba eén nohoó. Eén nohoó tó. Ebbe ducmon óile uddá hámaka besiri goijjá dé boóut dinor, ekká zoggúa bicí gom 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 hoó. Honó botte di félai, órodde bori di félai. E hádis só, onora han kúli fúniso. Abu Daud Córifor rewayot. 2050 nombor hádis. E hádisor mazé ek sáhabi Rosulor dorbaror mazé aiccé, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ek sáhabi duñri duñri Rosulor dorbarot aái hoódde, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, إني أصبت امرأة ذات حسب وجمال." Ya Rosulallah, añí uggúa maiyafua faiyí, ze maiyafua uwá gucthí ola yó bicí cúndor. Malor hotá nohoó, hádis ibát abar. Gucthí ola yó cúndor, héndilla uggúa maiyafua faiyí. Kintu eçé hottú zai, وإنها لا تلد. Kintu eçé hottú zaiyóre maiyafua íbattún fuain no. Ki no bóle? Fuain no. أفأتزوجها؟ Ya Rosulallah, añí maiyafua íba biya goijjúm né? Ekká gorí ejazot do na. Rosule hoódde, "Na, nogoris." فنهاه. Mana gorí diyé Rosule, "Na, nogoris." ثم أتاه الثانية فنهاه. Ebbar mana goijjé goijjé no mane, abbar aibá de hoódde, "Ya Rosulallah, goijjúm né?" Háitte de uwá. Fuain noóile noóggoi na. Gucthí adde cúndor asé, ói sáhaba íbattú háitte tó, étella gúri abbar aiccé Rosulor dorbarot, "Ya Rosulallah, ejazot do na, goijjúm né?" Mana gorí diyé abbar. ثم أتاه الثالثة فنهاه. Tesara motto gúri abbar aiccé. Aibá de hoódde, "Ya Rosulallah, goijjúm né?" Fitino nobi alaihissalame hoódde, "Na, nogoris." Tinbar mana gorí baade hoódde, "ولكن تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم." Ó mor sáhabiré, tottú zodi biya goittó mone hoódde óile, bec bec zamaire ador goré de, bec bec fuain de de, endilla uggúa maiyafua biya gor gor. Hoódde huzur, onor hotáttu buzá zadde, biya goríbar agottún íbare tuáñr nan uggúa di saá foribó falla. Eén buzá zattó hotáttu kiyá? Ar noóile íbaye zamaire bec muhábbot goríbo de yían biya nodite keéne buzíba? Ar noóile íbattún fuain suain bec óne hom yían keéngorí buzíba? Otoso Rosule hoódde bec bec muhábbot goré zadde, bec bec fuain biya de, héndilla maiyafua biya gor gor. Eén hoónottún ki buzíba? Muhaddisin ókkole lekédde, hóde eén óile aijja lóti buzá zaibou, hádis íbaye mana gorér onoré, aijja lóti bou notuaiyum. Ki notuaiyum bóle? Bou notuaiyum, toi ki tuaiyum? Aijja lóti hóori tuaiyum. Foittek maincóre bou tua foredde óile hoibá de, "Ó bái, añár fualla uggúa bou saiyó," eén nohoiyó. Hoibá de, "Añár fualla uggúa hóori saiyó." Ki saiyó? Nonga torko hoidde. Bicí duk gorí hádis inoré tocrí gorídde bazi, eéngorí nobuzódde. Kissá hoilé buzíba na? Aññí kissá hoidé íba no abar. Uggúa uggúa hádis, iínottún hodin rezel, bairoddé iínor hodin medat, matár mazé loi rakíba, ekkán ekkán mosola yó aiyér fúañti fúañti. Foittek manúic ókkolore hoó foribó de hádis íbattú buzá zadde, kiyá? Zamaire muhábbot goré né nogoré, ar ekzonoré di saá foredde óile, diyó nofaredde óile, buzíba keéngorí? Tóile buzá zadde, bou tuaibá de no, hóori tuaicó goi. Hóorire saá foribó, hóoriye zodi zamain loi eto bosór fan zindigi goijjé dé, biya di fare dé, eto zerfo óiye dé, eto din fan zindigir mazé hoijja hobar zar bái, hoijja hobar bazáiye, cánti gorí ho bosór táikke sek gorí sógoi. Hítara zodi maa bafe kuñcí alor nan soillé dé óile, endilla maiyafua íbar zerfuaye onoré honódin nomanibó. Hóde maincé tarif gorédde, bicí gom buli hoó, híin sída kúalar dé beça loibolla gom mikká. Maiyó endilla accíl. Tahakik gorí só, maye zodi duanot neeli só dihá, maye zodi bar kule neeli fua keenolloi tíyai táke, rastar dorozar mazé boiyóre bazar gua manúic loi uddá mate, Héndilla zodi maiyafuar zerfua zodi beci gom ói, Rabiya Bosori hoilé de honódin biccác gorá no zaibo. Kiyá? Íba neille de ubáttu no ni Saudi hadi íbattú. Eçé baár kúle neili bout maincé abar eén hoó. Allah dile añáre uri tará bazi maiyafua hoilé maiyafua. Ek koti agara felo de añáre uttarare. Tóile buzá zadde tuáñr hóoror zodi tuáñr óriye ek koti agarai fare, buzá zadde tuáñr beçiye tuáñre baijja. Kiyá? Hé tóde zamaire endilla maiyafua íbar zerfuaye tó hámaká maribo. Mar ek kodom age zaibo. Hámaká zaibo. Tóile buzá zadde bou saá no zaibo, háre saá zaibo? Hóorire saá zaibo. Hóoriye zodi zamaire beci muhábbot goittó, ítara cúke cánti zindigi 8-9 bosór foijjonto honó hoijja fosad nái. Endilla zodi rezalt fodde óile oboicói buzá zaibo, maiyafua íbar ódode zerfuaye yó zamaire ódode endilla cúke cánti zindigi goríbo, muhábbot goríbo. Ar noóile somossá asé. Saiyó, yá to aijkal bírade maiye, zerfualla bou, zamai bírade maiye. Lainor uore aste gorí fak hárai de. Hóde íba añár zerfualla aiccé de, añálla no. Endilla mamela hokkán báñgi bisar. Faste cúru goijjé maáre loi. Yar baade maa zehón hári no farer, bodnamit fori zargói, hóde añár zerfualla aiccé de buli zerfua di félaiye. Keén lage de? Allahu Akbar. Tóile maa zodi héndilla ó, héndilla maar zodi zerfua biya goré de óile, híbattú acá goijjó de, am gas lagai zamor acá goródde, sombob no. Tóile maar uzu saiba, ódode fuain suain bec óiye no hom óiye. Maye zodi fua duwó ói baade difu mari ar no lode óile, híba zerfua ziba onore biya der, híba ebbe dhoóñr gua, yar baade areggúa asé, híba baade areggúa asé, duwá loiye de híbaye, itar zerfua anodde óile, híbaye uggúa loi baade difu mari dibo. Kiyá? Maar dhíkka zerfua óibo de? Étalla maiyafua zodi duniyair mazé biya goittó sódde, Rosule hoódde, bec bec zamaire muhábbot goré, bec bec fuain biya, héndilla maiyafua tuáñra biya gorógoi. Héen óile ador goré de yían buzá zaibo de hóorire sai. Fuain bec biya de yían buzá zaibo de hóorire sai. Hóori zodi betal ó, endilla maincór zerfua zodi beci gom, ibá bóle Hozorot Fatemar boinor nan, en hoilé solibo né? Namator gó? Hóde gom hoódde, beggúne duniyaiye gom hoór, asóle maiyafua beci cóbbita en hoór. Asóle en gorí sole ói. Óile yó, hámaka buzá zadde maiyafua ibá maar zerfua no ni, hámaka garanti maar dhíkka óibo. Kiyá onorár bacát hoódde no ni? Maa sa, zi sa, arekkán ki hoóde? Onorá endilla fuinnó né, aññí onoráttu endilla fuinní né, kintu ammaiye en no hoó. Ammaiye ekkán hoó, maa sa, zi sa, ar sa nani. Añár mattú no elóm cíkki, Urdu cóti uddá añár mattú foijjí de. Maa sa, fut sa, maa sa, zi sa, ar sa nani, ar sa kini. Maa sa, zi sa, baf sa, fut sa, yíanor aijja lóti ki? Maa sa, zi sa, ar sa, kiyá? One morotfua yó cúndor, maiyafua yó cúndor, cúndorottú neille de, susuikka hala uggúa fua. Maincé deikké mottor fusar gorédde, hóde ibá endilla kóiye? Endilla kóiye, hala ká óiye, maa baf de endilla no. Hóde ibá hontú feñçai teñçai loiyé de bála, hóde no. Nanir dhíkka óiye de. Hár dhíkka óiye de bóle? Tóile nanir asót zodi rongot fa, oboicói onor zerfua zibá, maiyafua bou zibá anor, híbar maayó zodi gomot dóile, híbayó zodi gom kualat dóile, hoito maaye zamair dhore zamai ekka kothín de tálla, gom óiye de óibo de eri, asóle fitorotor mazé hóraf. Saf diyér ar gom mikká óiye de eri, asóle fitorotot ki? Hóraf. Hoito zamaiye sibi dóijje de óibo de eri, entu zerfua zibá neille ibáyó gom. Kintu hone hoi no faro, ibar naniye diyor loi laf goittó, héndilla ekkán zodi táke, nanir zodi asór natir uore zodi foijjé de óile, onoró tanodde bou ibattú foijjé de óile, nanir dora dóijje de óile, hásolot yían fadde óile, naniye tó diyor loi dil de, ibáye cúddor bafor loi dibo. Hóor loi lagaibo lain. Kiyá? Har asór foijjé de? Namator gó, har asór foijjé de? Étalla hoódde maa sa, zi sa, ar sa kini. Boi tará nomate. Maa sa, zi sa, ar sa kini. Añárar Cék sáb ekkán hoitó, baf bálo tar beta bálo, maa bálo tar zi. Arekka sóoze. Baf bálo tar beta bálo, maa bálo tar zi. Gai bálo tar basur bálo, dud bálo tar ghi. Añárar Cék sábe hoitó de. Baf bála óile fut bála ó, maa bála óile zi bála ó. Gai bála óile ulan bála ó, ulan bála óile dud bála ó. Entú neelibó de híin. Híin zodi nogoré, osombob hotá. Honó dinó acá gorá nozaibó. Tóile onor fua zibáye onoré félai bacon zoddai ói, onor fua zibá fotór mazé, tiyar mazé mutir, raite dine gundar nan, cutkar nan, somazor mazé soler, mone talac gorí soó, onottún búl óiye, foila cúrur mazé yían honó óiye né soó sai, yían baade ar hok asé dé híinor uzu kiyal gorí soó, hámaka honó ekkán búl óiye dé tolla, onottún gunda de cutka toiyar óiye dé. One to fua íbar hókkan ada nógoró. Ó fut, tui endilla ká óiyos? En hoilé aññí óitam bóli hoitám, íte hoói nozaner dé. Óba, gom óiyodde hodinor, jubba gat diyodde hodinor. Fotóttun one añár maáre magi uggúa thani aní biya goijjódde. Íbattún magi ainnodde, etolla aññí magi óiye dé ri, ín ar duc ke óito? Hámaka hoitám. Endilla ói zaitoi. Endilla óiboi yó geranti. Mor báiyain, zodi añárattún biya cádir mosola ziyán gorá forer, yían zodi gorá forer dé óile fuar hókkan biyar age lóti ada gorá foribó. Yala fuar hókkan biyar age ekkán faiyó né ze yían hattú fadde? Cúdu bafottún. Yar fore zodi endilla uggúa nekkar tuaita biya ói giyói, biya ói zaigói baade ela dini zonottú fa cúru. Hattú faibó de yá? Dini zonottún fa cúru. Dini zonottún faibó de héçe bútore neka zeéñttu giyói, afosor mazé dini zonor zindigi, dini zonor ham bistori, dini zonor solafira, Islam mozin ówa foribó. Islam mozin ówa foribó. Yáni, hítarar biya cádir mazé gan bazna hoó, zoutuk moutuk hoó, Islamor córiyotor baare zedún asé, hín beggún bad di fela foribó. Bad di baade biya óiye ham bistorir mazé keéngorí ítarar zindigi bosobas goríbo, sohobas goríbo, keéngorí dua durut asé dé hín zana foribó. Ín tin zodi goródde óile, toi baade fuar hók ada óibo, héndilla ham bistorittún nekkar fua foida óibo. Zodi andeikka kiristan ólor dizain loi loi zodi ham bistori ó, honódino ítarattún muhaddes neelibar, nekkar fua neelibar acá ki gorá nozaibó, kiristanor moto neelibo dé. Dolil, Buhári Córifor rewayot, 141 nombor hádis. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أن آتى أحدكم، tuáñrar bútore honikiyé zodi, إلى أهله، nizor bouwor hañsé zodi tuáñrar bútottún honikiyé zodde óile, hétte, فقال: اللهم جنبني الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Zodi bouwor hañsé zodde óile, hétte tuñí uggúa dua foriba. Dua híba zodi Arobit nuaile, Rohingya bacár mazé dile dile foriba, mukóttun adai goriba. Keén hoiba? اللهم جنبني الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Allah, tui añáráre basá, añárar ham bistorittún uggúa fua óibo dé, fua híbaré yó cóitanor dukattú basai de. En hoi dua íba fora foribó. Kiyólla hoi faro né? Morot fuar nutfa zeéñtte bacca foida óibo dé, nutfa íba maar rehemot foribó. Héçe bóle cóitane sude. Cóitane zodi héçe táite sude dóile, fua híbattún hámaka burai golibó. Dua íba foriyóre zodi ham bistori ódde óile, honódin fua íbare nutfat dhukai nofaribó. Héçe táite ar sui nofaribó. Yían hádisot hoór. Hádisor mazé ki hoór? Zodi tará dini zonottún bacca zodi ódde óile, لم يضرهما، لم يضره، cóitane honódin taráre dukat félai nofaribó. Tóile ham bistori gán uddúa, étella tó maincé ezzonore ezzone hoó, lof faile mottor, betailla ham goille, bazi ítar dóroní uddúa hóraf. Hoóne? Ítar zonom uddúa hóraf, hoite hoite faille, ítar fura hóraf. Hoóne? Í hoó ká? Í hoó de, asolor mazé ham bistori ziyán asé, fura hóraf mani aníri, zonom hóraf mani aníri, yían mani betailla zonmo diyé de, dua durut sára, kiristanor lebel loi diyé de tolla, hóraf óiye de tolla, gaillan fúna foredde maa bafottún. Fua híba hóraf óigiyoi de, gunda cutko óigiyoi de, duc yían ela fuar náki añár? Nomatar. Añárar. Añárar duc. Aññí zodi yíanor zodi niyom kanun buzítam, goittám, honódin añáttun endilla betailla fuain noneilito. Arekkán mosola táki, yían óilde, Hañdót lóliyoré boutuar hoiddé fara fara. Hítara faijja thíyar maiyafuain sai félaiye bafe. Bafe boutuar de fara fara. Eçé bafe íbaye agagura boutuar de fara fara. Maincór zerfan beggún sai félaiye de, oçal hone diyé de íbare. Fualla boutuar de. E fuar bou híba cúddor bafe. Fuaye biya no goré foijjonto cúddor bafe, cúddor moye, cúddor sasaye, morotfuar fokkottún honó morotfuainde maiyafua íbare soónnan jayes nái, haram. Sai faribó hoóñtte? Biyar baade morotfuaye zodi maiya, morotfuaye biya gorí féladde óile, yar baade na tuáñr futor bou óiye, bouma óiye, yá na sai faribá, yá jayes asé. Yar agottún one futor bou buli hoó, fara fara futor bou tuwódde, harami hamor mazé mubtala asó, buzá zadde íba yó no haçe, íba yó no haçe, íba yó no haçe hoi, one faijja thíyar maiyafuain beggún ek nozorot sai félaiyó. Eén óile bura cótan dhaka no foribó? Dahá zaibo eçé duanot. Ó bazire, ín ki hoitám, ín bonnai ói zaibi. Astagfirullah, Allah hefazot gorouk. Endilla fara fara ziín soór, hóde húzur to hone saibó? Morotfuar maye boine zedún asé, maiyafua zati, ítara saibó. Hóde ítara sai baade morotfuaye saitá no faribó. Morotfuaye soónnan afzol, jayes de no. Dairek afzol. Somazor mazé kintu yíanor muhálef. Kiyá? Hóde húzur afzol, jayes, afzol buli hoór, dairek aró sóab óibo buli hoór, íba ki hotá? Aijjó biya cádi no óde maiyafua uggúare saibólla one onumoti doódde, yíanore mana gorí de no. Hé, ettar ki zamai añáre hossá tuli diyé de, biyar façottú duri zaga foré de no ni? Nuaitó hoic, nuaitó hoic. Zamaire nuaitó mana gorédde. Golot! Foóila cúrur mazé biya cádi thík gorédde thaimor mazé uddá morotfuare zibáye biya goríbo, híbaye soónnan jayes de no, bolke afzol de. Uddá uddá saibó de no. Cúdu cehéragán, ator kobzi foijjonto, théngor surgira foijjonto, yíanore morotfuaye soónnan jayes de no, bolke afzol. Accá, zodi morotfuattún eçé bútore zodi cúba laadde óile, mone mone laadde rang siyon falla, duñá siyon falla, bútore hono somossá asé falla, náki bútore supar fini dhoóñr kualadde hono óibo, iín zodi talac gorá foredde óile, alga maiyafuain laga di soónnano jayes asé. Kiyá engori kiyá saá forer? Morotfuattú kiyá saá forer? Uggúa hádis funai onoráre. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم ترى للمتحابين إلا النكاح. Rosule formadde, duniyair mazé duwa maincór dormiyanor mazé muhabbot de, héçe bútore morotfua edde maiyafua biya óile mottor ze muhabbot, héndilla muhabbot añí honókiyottú no dekí. Afon bondú, ezzon loi ezzon. Óde fukkuilla edde fosíngkuilla mili duizon ite uçíyar ite eçíyar. Duizon fúañti ham goré de héen bondú enkén ador ezzon loi ezzonottún nehi hé. Bou zamai dhíkka no óibo honódin. Rosule hoódde, añí honó muhabbot no dekí, bou zamai ói zaile mottor, ítara zamai bouwor dormiyanor mazé ze muhabbot tán asé, honókiyór dormiyanor mazé endilla muhabbot yián nái. Tóile biya hoódde yián zette muhabbot, muhabbotor zagar mazé no saiyóre biya goródde óile, muhabbotor zagar mazé hoziya foida óibo. 3 din baade hoibó de, ibá ki ainné, mottú no háçer, ibáre sári félo. Muhabbot óiye né náki sári féler? Hoón asé? Sári féler. Étalla nize bade soónnan. Rosulor hañsé accíl wa ek sáhabi. Sáhabi uggúa hoódde, إني تزوجت امرأة من الأنصار. Ya Rosulallah, añí uggúa ansari maiyafua biya gorír. Eén hoiyé mottor Rosule íbare hoódde, فانظر إليها. Za maiyafua ibá saái logói. Kiyá? Hoódde, فإن في أعين الأنصار شيئا. Ansari maiyafua zibá biya goittó hoór, hítarar sogor mazé somossá asé. Somossá mani aif asé. Aif asé mani sok koringa. Tóile Rosule sok koringa yián hoó diyé né? Matón asé. Toóu onoró góror dháke uggúa maiyafua Amerika edde, Malaysia, Australiattún, ek decottún tinzon tinzon thiañ háite háite gór thalai félaiyé dé. Gaa gagura córir beggún dahái dahái soledde. Héndilla uggúa maiyafuare moloilla saitó aiccé mottor. Beci gom buli hoi gosá diyódde, guná beggún tuáñttú óibo. Tuáñttu zodi mocora sáo bái, itará zodi hoó añár moloi sáb olla sair, keén hoó, tuáñra dhákor manúic hoi faribá. One zodi nohoó, Khuda ki kosom, one gunagar óiba. Onottún sóhigán hoónnan onor uore hámaka wajib. Hoi diya foribó, hoó de huzur gibot noóibo, gibot nahi hai, gibot jaiz ase tuáñr. Rosule zodi gibot óito bóli, eén nohoito, Ansari maiyafua zibá biya goitté hoór, Rosule hókum dedde, "Fanzur ilaiha", za toratori sai gorgói. Kiyá? Sai gorgói de kiyólla hoiyé, zodi tui asaiya goródde óile, Ansari maiyafuaindor sókor mazé somosya asé, bilai suikká mikká. Aifíyan dahái diyé né? Náki node? Hóde no, Ansari maiyafua soli zaibói, óggoi. Beseriyan gorib, tóggoi, gorgói. Eén hoi faitto. Eén saá taá nohoito. Saá goiyó, aifó dahái diyé. Goittó mone hoilé saáiyoré gorgói, aifáno dahái diyé. Tóile gibot jaiz de héçe bútore, honikiyé mocora sailé, ítar bálailla, onottú bálalla mocora saiyé toó, onottú bálailla, zalla, zar mocoragán saiyé, ítar gibot gorá foredde óile hoó foribó. Nobuzó falla. Duwá manúic códori gorér. Ite itar loi códori gorér, itar uggúa bondú asé. Ite itattú fusár gorér de, "Ó bái, aññí itar loiré códori goittó sair. Tui keén hoós, tui de itar bondú, ite keén manúic?" Ite zodi zuwa gorédde óile, zattú fusár goijjé, itattú hámaka zuwab diya foribó, "Ó bái, itar loi añár bondú thík asé, itar loi tui códori nogoris, ite one esbet maroiya, toré uddá mari dibó, huciyar." Cúddor fuañijja ói baade uddá ki gorá forer? Hoói diya forer, gibot jaiz. Añár hotágin buijjó né? Étalla morotfua hoódde ibáre soónnan córiyote ejazot diyé, saitó giyé de sasa adde dulabái cúddor baf, sai leçer feçer gorí félaiye. Islamor bútore asé né baáre neillói? Baáre neillói. Biya tuaibó, moloi tuaibó de hotún ótto faron né? Ó huzur, nekágan forá diya forer en hoibó, ar eggúa thaim asé, mawa mori giyói, baffa mori giyói, huzur, ekká gorí zonazagan forai do na. Ar honómikká Islam notuwa. Huzur, uggúa maiyafua añáttu fualla biya gorá forer, hondilla, hondilla ana foribó, keén ana foribó, uggúa moloi sábottu mocora saiyó no honó de. Moloiye to non notuwa. Tuwa de hotún ot, neká forá dibar thaimot. Hái, hái, hái. Ekkán zaga faiyí Uncifaran, goto cónibaror mahfil. Aññí giyí de, ó Allah, ze hotágin fúnni, wallahil azim, taajjub laikké. Uncifaran guñça mili bóle, honó gang. Añár fúañti fua uggúa gil, e fua ibá gil. Amne samne, honó gan, honó kawal, osombob, ówa no zaibó. Óibo de yíanor mazé mazíye hoibó de no, honó gurufe dóribo de no, dairek siyasiye dóribo de, dairek fulice dóribo de, honó onumoti nái inolla. Kiyá huzur, one keéngorí hoón, hotá inkalla uiththé, uiththé de, giyí de ziyán mahfil, yían biyar mahfil. Yáni fuaré biya goráiye de éçe, kawaló aní nofaribó, gan bazanaiyó gorí nofaribó, eén hoilé ki gorá foribó? Homaz kom waz sóragan gorá foribó. Wazor mazé ela ki goijjí? Morotfua keéngorí solibó, maiyafua keéngorí solibó, tará bou zamai keéngorí háibo. Dahái diyé né Islame? Mató na ze? Toi kintu kawal zodi goré, gan zodi ó, hétunor mazé eén hoibó de, cíoinna giyé accíli de, en thaimot toré muhábbot goijjé de. Adá raitta donala bañdí félaibó, toratori za. Ín kiyólla hoó forer de? Ín hoó de né Islamot? Ín de kettali. Ín de kettali. Hóde eéngorí lusur lusur añçer giyé, ín kiyólla hoó forer? Ín de aró uskai don maincóre. Ín to aró eckó foida gorí don. Islamor mazé honnán asé, zamai bou zette banai diyó, hámaká ítara keéngorí solibó, tuñí yían cíkka dibolla uggúa moloi aní boó gorai do. Keéngorí solibó de yían dahó. Islame ki gorí solito hoiyé taráre? Toi moloi tuade cúdu neká kobul goijjó ni yían hoó babolla. Étun ammá moloi nolaibó ar. Astagfirullah. Allah taala añára beggúnore hefazot gorí gorí solibálla toufik nosib formó. Amin. Añár cómoi céc ói giyé ze, kintu hók beci táki giyé, aijjó fua neillé né feçottú? Aijjó feçor mazé ham ólodda no, aijjó foóila rait ham bistori óiye de dur. Aijjó fua íba neeli, baáre beci hók nai né? Fua íba neeli mottor cúzi hanát zaibó, fote fote duñribó, neelai baade abar maincór muúntu dud dibó, fua íba hondilla óibo, dud keéngorí hábaibó, hóikka boi hábaibó, zamaile keéngorí hoibó, fua híbar loi keéngorí matibó, fua híbare hottór óile ki cíkaibó, ó bazi, biya foijjonto. Hédun hók asé. Tóile íinor torbiyot zodi fua híbare di gorí tule dóile, maa óilde mecin, maaye solaibó de fua híba. Maaye uth zeéngorí lare, fuaye eéngorí lare né? Yade no, añár fua Allah dile, uf. Añár fua lati mari zano to, uttú tor abbur uggúa lati de. Cíkaiye de, uggúa tor abbur uggúa ki de? Lati de, lati de hoiyé de íba dhoóñr óiyore ar haza baza maijjé lati íba. Cóñço táite maye obbác goráiye dé uwá. Allahu Akbar. Otoso maa hoódde íba dindar óile maye dindari cíka de. Maye din keéngorí cíkaibo, Allah keéngorí sináibo, yían maattú fikir óibo de. Toi maattú yían cíkaite dindar ówa noforibó né? Ya zodi zindigit maye háiyatot eggúa sójida uddó no de de, endilla maiyafua uddó óile, gom gorí mal sai ar de, gucthí sai ar de, dóba dindar sai no ano de, íbaye honodin onor fuaré dindar nekkar no banaibó, wafadar no banaibó, dhoóñr cukkar de gunda banaibó. Añár hotágin buzá giyé né ze? Zodi dindar maiyafua uddó óile, maiyafua híbaye aste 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 Islam keéngorí cíkaibo. Onora Abdul Kader Jilanir hotá no fúno? Abdul Kader Jilani, ettún fán waz goijjé dé, onora Kuran hádis hoiyí toó no fodduwa. Étalla Abdul Kader Jilani hoiré sot tottí ali goijjé dé. Abdul Kader Jilanir kissá hoó falla tóile hé mone goijjó dé. Abdul Kader Jilanir hotá fúinno né? Eén fúinno né yá? Maar feçottú bóle oddók háfes ói aiccé dé. Eén fúinno né? Ói eká, maar feçot táite cíki félaiyé dé. Maa bála de étalla, maaye fua feçollá hefzó goijjé de étalla, baáre neeli fua íbattún gúñça Kuran hefzó ói giyói. Tóile neeli baade yó maaye ze torbiyottán dibou, Allah eggúa asé, háyat ekkán asé, yíanoré keéngorí kodor goríbou, cíkaibou de hone? Noká mató? Maaye cíkaibou de. Abdul Kader Jilaniré guñça oddók moloi banai diyé de maaye. Ekka ekka moktobot za de, é thaimot loti ceér uggúa no fúno onora? Ki? Ceér uggúa no fúno? Bái, tará no fúne. Ceér uggúa no fúno? Goza loi alif banaito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. No fúno? Hé? Aijja. Enten hoi gat dito sar de bála, añáttu nuaiyé to. Goza loi alif banaito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. Goza, onora murubbi ókkole hókum goijjó, zehón ekka gorí fori sai na. Goza loiya banai dito alif ba ta sa. Goza habi boi boi o fut. Tou ekkena fonnat za, tou ekkena fonnat za. E duniyat baki tafan elmo hádis Kurani, Abdul Kader Jilani. Eçé hodin, Moga kitabor mazé, English kitabor mazé COW, cow nai? Asé de eçé uottú, kintu gai uggúa asé, goru uggúa. Asé de no ni? Fua íbare nokcá daháile nisottún COW, cow. Ó fut nokcá saiyós to, nisottún COW, cow, yián ekka fossé na. Uba sai sai fua ite yián foré. Íba no táite bóli foittó né? Abdul Kader Jilani rahmatullahi alai gura táite maye hóde fuare to hámaka goza hoddin, nasta hoddin, fuainde hade no ni. Lamba mikká loi diba de ó fut, íba alifa, íba háibela. Háibela. Abbar banaiye ba, ba banai diye háibela. Yián zodi goza no óile, nasta no óile, ba, alif ín foribó né? No foribó. Uçé zen goru, toru, marhá, bilai, CAT, cat, tet no táile, CAT, cat yián no foribó, bilai no dekíle. Yián ekkán leká, ín ki foittó eçé en hoibó. Bilai íbar uzu sai sai, ó fut yián ekka fossá na, en hoide dile foriba laibo. En no ni? Gura fuaindóre foraite niyom endilla de tálla, ektiyar yián goijjé. Goza loiya banai dito alif ba ta sa. Goza habi boi boi o fut, tou ekkena fonnat za, tou ekkena fonnat za. E duniyat baki tafan elmo hádis Kurani, Abdul Kader Jilani. 29 horof fuare maye diye re cíkka. 29 horof fuare maye diye re cíkka. Ehón fua fonna bade kelaito no za honikka, kelaito no za honikka. Kurani elom hoto dami, ó ma boinain deikkó ni, Abdul Kader Jilani. Goza loi alif banaito adoror ma zononi, Abdul Kader Jilani. Binna sore nizor fua zehón fonnate zaito. Yián tuloti buijjó ya. Binna sore nizor fua zehón fonnate zaito. Aibar age mosollar tole bát salon raki dito, bát salon raki dito. Maiye añí mottor, "Ó ma, bad de, fuainde siyara tiyara mela de bul lage de wa. Siyara tiyara mela di ho." Maiye toratori hoó de fuare, "Allar ham tui goijjós ó fut, Allattún zai tui mag goi. Allar ham tui goijjós ó fut, Allattún zai tui mag goi. Mosolla bisaiyóre ó fut, dui rakat nomaz for goi, dui rakat nomaz for goi. Allah pake diye de hoi nelai dito bát fani. Allah pake fataiye hoi nelai dito bát fani, adoror ma zononi." Allar ham goille Allaye hába de, hotá yián cíkka dibolla. Ma aile, fua aile mottor Allar ham gorí aiccós de no fut tui, Allattún no lobi, añí kiyá ditam? En hoi fuare nomaz forattí agara di, bát fani nela dito. Keén hoito de, iín Allaye di feçáiye de, tui Allar ham goijjós de tolla. Mani Allaye hába, hotá yiánoré cíkka dedde. Dindar maiyafua soó na hondilla. E dindar maiyafuainde Abdul Kadir Jilanir moto buzurgo toiyar gore de iín iín iri. Binna sore nizor fua zehón fonnate zaito, aibar age mosollar nise bát salon raki dito, bát salon raki dito. Allar ham tui, bát magile mottor. Allar ham tui goijjós ó fut, Allattún zai tui mag goi. Mosolla bisaiyóre ó fut, dui rakat nomaz for goi, dui rakat nomaz for goi. Allah pake fataiye hoi nelai dito bát fani, adoror ma zononi. Goza loi alif banaito adoror ma zononi, Abdul Kader Jilani. Hotát ek din taajjub mamala. Ki taajjub mamala? Ek din ma hame gilo, bát salon no rakilo. Fuar hotá monot fori, ma taajjub ói gilo, afsusote forilo. Hotát gorí zehón ma giyé goi, fualla hána fani eribólla monot nái. Ehón fua to fonnáttu aái foittó din Allaye di buli hoi nela de. Aijja aiyóre Allattú magibó de faibo hontú. Mattú taajjub no lara. Ma de nái, foittó din maye nela de de, fuaye buzé de hone de? Allaye de. Ek din ma hame gilo, bát salon no rakilo. Fuar hotá monot fori ma taajjub ói gilo, afsusote forilo. Ela maye Allaré hoódde, "Ó Allaré, eto din fan ar fuaré bot dilam." Bot no de? "Ó Allaré, eto din fan ar fuaré bot dilam. Tui diyos hoi foittó din, bát salon nelai ditam, bát salon nelai ditam." Hañdi hañdi dua gorer adoror ma zononi, hañdi hañdi dua gorer adoror ma zononi, Allah gaibi hána dibani. Goza loi alif banaito adoror ma zononi, Abdul Kader Jilani. Allar hañsé dua mar gán kobul óne? Óde no ni? Fuar lagi nizor maye zehón gorílo dua, fuar lagi nizor maye zehón gorílo dua, jonnotor hána fathai kúcbu ói giyói moa moa, ói giyói moa moa. Cíl maijja jonnotottún fathai diye bát fani, cíl maijja jonnotottún fathai diye bát fani. Abdul Kader Jilani, goza loi alif banaito adoror ma zononi, Abdul Kader Jilani. Duar fuáñre fuáñre maye bóle aite aite fuaye hái kúciye háñcer. Mare dham mari hoódde fuaye, "Ó ma, ó ma, Allaye foittó din dito, aijja tui nái de, tálla Allaye no dibo buli thaijjós néki? Tui Alla bát salon eri cúndor gorí eri giyódde néki, ó ma? Aijja tui eri giyódde falla. Kiyá? Ó ma, aijja ziín háiyi, híin, ziín háiyi aijja híin. Ó ma, beci moza faiyí, beci moza faiyí. Eén moza faiyí, duniyair mazé eto din man háiyi de honó jinis moza no fai." Fuaye thattha gorér buli thaijjé maye. Maye mone mone hoódde ki, aññí de rakí nozailam. Íte faiyé hoór, aró bicí moza óiye buli hoór, iín ki hoór? Tahakik gorí saádde, maar dua Allaye kobul gorí fualla, ódode fuar biccác moto Allah pake jonnotottún hána fathái Abdul Kader Jilanire hábaiye. Kiyá, zeén biccác aiccé, héen biccác moto hábaiye. Tóile Allah hába de, Allah lowa de. Keéngorí solibó, keéngorí háibo, keéngorí loibó, híin beggúnor torbiyot maye diyé né? Uggúa maye zodi saádde óile muhaddes mufti maye banai fare, gundar balthí bana foredde óile, gundar gaththí bana foredde óile yó one bana de. Hañderar mobail lagai di. Manna hadde bóle, iín no hoiyúm aññí, iín hoilé cómoi becéc. Añár cómoi ekdóm last, tarfore yó murubbi ókkole onuród goijjé ar Abdul Kader Jilanir hotá tuillí ar, tarfore yó ceer gua foitté hoiyé ar, ene fori diyí. Toh Allah taala hoiyé de eddúr amol goillé kafi, eddúr moto amol goríbolla Allah pake beggúnore toufik nosib formó. Maar feçottú neillé né? Ham bistori hobar óiye? Ekbar. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.